ompek kini, Pak. Mo. Kok jadi pacuan ampek ko nyo lah. Kok anjiang babaru lah puluahnyo. Ya. Lai nan padiah, kok jadi pacuan lai, ado nan padiah pado itu. Jadi, dak talok urang ngabean, barampek urang ngabean. Kok bini, kalau mudo, jado ajo ka dek. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada siang hari ini kita bertemu dengan legenda Kilek Barapi, yaitu nyo Bapak Malin Malano. Malin Malano, legenda Kilek Barapi nyo, Bapak. Malin Malano. Malin Malano. Jadi, mari kito kembalikan tradisi Minangkabau, yaitu nyo salawat dulang. Anak cucu lah, Pak. Yo, apaknyo anak nan tuo, ah. Oh. Nan Sinan Barapi nyo dulu. Yo, apaknyo deh. Apaknyo dulu. Anak Sutan Maruhum lah, yo. Oh. Anak nan tuo deh, Pak, deh. Iyo. Nak salapan tigo induak. Oh, salapan tigo induak. Yo. Nan duo ciek-ciek. Ha. Ako no bini nan kaampek, Malanan ciek induak tu. Mudo dulu. Bara bini, Pak? Ha? Ompek. Ompek bini, Pak? Mo. Ubuak tigo. Ha. Paliang ciek. Ha. Satangah ciek. Satangah dulu. Itu nah, yang kini satangah, nah, nemo putaran ni satangah. Oh, jadi ni di putaran, nah, satangah ni, Pak, eh? Ayo, ngalih kacang dulu. Ambo. Ah. Pinjam, Dek. Awak tu pakai cincin apa tu? Pandang dulu. Nyo sia dulu tu. Nyo lah bumui pado acek. Yo. Tapi gagah. Bintang pilen. Apak pi bintang apo dulu? Itu iyo banyak bini, Pak. Bintang sinetron apak tu. Jadilah. Kalau sakik turi, yo apak bintang teh. Iyo. Kok dari sigi, iyo, ndak ado paralu datang tu. Ha. Kok jadi pacuan, ampek iko nyo lah. Samo deh. Kok anjiang babaru lah puluahnyo. Yo. Lai nan padiah, kok jadi pacuan, lai ado nan padiah pado itu. Jadi, dak talok urang ngabean, barampek urang ngabean. Ha. Kok bini, kalau mudo, jado ajo ka dek. Indak paralu datang lah, ka datang. Kalau cerito bini, dah jangan datang ka dek, dak? Urang tahu, yo. Lawan nan padiah dulu jaker namonyo. Ha. Lah, lah masuak jaker, urang lah iko. Barampek urang mungko tu. Ha, jadi tu nampak ilmu lah, kanyo kato tu, baco tu kato paliang nah. Ha. Iko je lah nai. Indak muah lai. Mampir mancaliak aja. Ado yo, oke, tu salah aku. Baru je agak-agak nah, elang eh. Oleh tu, kali tu. Manaki sawah tu kako, ah. Apo dah sorang-sorang jo, Pak Boy? Mano kawan? Dari kawan dek. Amat leh, nanti kawan-kawan kadangnyo, ah. Urang-urang gaji, eh. Ha. Cocok kodek ko malawak nyo ka itu je, kan, jak. Tu, eh. Awak lah buru tu sakako, tu sanak kecil, ya. Temu dah main bola, eh. Kok tibo bola tidak, nanti. Bola tibo tu lah. Aku ngajak-ngajak alun dia. Dah, dah, dah. Hah? Lama tu? Anjiang. Hah? Dak ado anjiang awak deh. Banyak cari-cari. Jalan, ya. Iyo, cari-cari urang buru je, dia rancak buru urang tu. Muhur lah, ado anjiang, eh? Muhur mai, bos. Nyo di bawah, cik, tadi. Awak telepon tadi, nyo di bawah. Kena siku lo keduanya tu lah, jadi. Ado bayar lah, mana? Ado bayar. Kadang kaki dia. Ah, tibo di tangah ambun tu. Anta beza ni. Nah, iyo sapacua tu luruih yo kali tu. Tu potong ka ateh. Ka ateh yo lai. Sampai ka ayam tu? Eh, kalau tu lalu. Hah? Iko abih. Anjiang, tu beasiswa. Oh, takik, nah, guru jauah-jauah, dia rakek. Cucu dah banyak anjiang aja, nak. Iyo. Anjiang, oh. Karena sikua ampek kali ni habis ya. Baa ka lamak samba anaknyo, makan kan 10 suok nyo. Yo. Ngopi. Kau teriong tu aja. Yo, gendang masih mau je lah. Lai, Pak, je. Anu, Pak. Ai, gendang. Iyo, dak ado kojo nan lain apo, Pak, eh? Gendang ndak, oh, anjiang baru. Hah? Gendang kan ndak cek dari mana. Yo. Tapi inyo kini lah bautu kini, eh. Itu. Bautu tu, Pak, eh. Abang Sijik. Lah, lah, lah. Ngaleh dah rumah banyak. Hah? Bilo ngaleh-ngaleh dah rumah. Yo, ngaleh-ngaleh anak ngaleh. Yo, ndak awak ngagi kan, anak ka bulik, awak tanggal 23 isuak, eh. Cucu lah. Tagih. Tagih banyak, eh. Yo, tolong yo, Pak, kawas, eh. Ha. Anak ka bulik isuak, eh. Ya. Anak si Muhur. Ya, baliak. Yo. Nak, tanggal 23. Nak jantan apo si? Jantan. Urang anaknyo? Anak ampek. Lah lapeh. Tigo tunggal ciek lai. Ado bisi? Bisi sorang. Ah, lai sorang. Awak tatanggang nak. Tatanggang nak mual lai dah. Mual. Iyo tu tua. Malam tu lah sumbayang siang lalok ka tadi tu. Duo kali cincak ari siang. Lalok sangaik lamak. Ah, laki sumbayang siang lai, ko duduak deh. Kok dah buek sinan rapi, urang sangat banyak, sudah rapi, balapih-lapih. Pak di dulu, Pak Chandra dulu, masih nak rapi. Oh, ah. Ah, maju dulu, Pak dulu. Apa? Ih. Limo bini. Limo yo, Pak? Iyo. Bapak tu dari cerita sejarah, nang indak boleh.